Tuaj rau peb niam ntxawm Ntsuab Kim na. Hnub no peb yog niam ntxawm Ntsuab Kim na, nej tseem nyob tsev na tuaj na. Qhov no yog qhov chaw haus npias na, peb yog kwv tij neej tsa sawv daws na. Peb cov brother twb tuaj peb ib co na, tuaj coob kawg thiab. Peb yog tsev tuaj. Nyob zoo yij. Haib kawg nkaus lub phov dias. Peb cov brother no rau saum ua si xwb. Qhov no yog tso video ua si xwb. Yaj, sawv cev ntawm tsev Yaj Vam Meej, Yaj United of Fresno County, Doctor Voog Yaj. Ntxiv no mus Ok, ntxiv ib tug yog tus loos pab tha ntawm Yaj Vam Meej, yog loos pab tha nrog nqi Yaj na, thov koj ib nyuag sawv, peb tsis paub koj yog leej twg, thov ib nyuag sawv kom peb sawv daws pom koj thiab. Thank you. Ntxiv no mus thov ua tsaug rau kuv dab laug Koob Pheej Yaj na. Dab laug thov koj sawv kom sawv daws pom koj. Thank you. Ntxiv no mus thov ua tsaug rau tub pab tha Xaiv Tiam, hmo no kuv thov nws tuaj hais lus sawv cev ntawm kuv tsev kwv tij, vim hnub no ua rau kuv nyiam lawm ces kuv thov nws tuaj sawv cev ua tus muab lus rau nej kwv tij neej tsa sawv daws. Tag kis peb pab no Nej tseem tsom lub sam xeeb no, kuj tau kuv ua tub los hais peb lo lus rau koj niam los yog rau cov kwv tij neej tsa thiab, yog li no ua tsaug rau nej ob tug niam txiv. Dhau qhov no mus, ua tsaug rau nej cov coj noj coj ua, qhov tshwj xeeb tshaj plaws yog thaj Neej Tswb. Dhau qhov ntawd mus rau nej cov pab thas txhua leej txhua tus. Tsis tas li ntawd, ua tsaug rau nej cov doctor, nej tuaj hais lus txhawb siab rau peb niam. Ua tsaug rau. Peb cov kwv tij nyob Fresno sib hlub kawg na. Kuv twb laij. Kuv mus thaij duab. Txoj kev sib hlub zaum no. Khub niam txiv uas yug tau me nyuam coob tshaj li yawm yij neb yug, tiam sis twb tshwm sim tsis tau tej lub tshaj li li no. Qhov no thov kom koj ua muam, koj zoo siab rau yam uas koj muaj, koj zoo siab rau yam koj tsis tau. Koj cov me tub me nyuam ua pluas mov no rau koj yog ib pluag uas zoo tshaj plaws thaum peb tseem ua neej nyob. Peb txhua tus tuaj rau lub tsev no nrog rau peb cov dab laug thiab nrog rau cov nom cov tswv, cov muaj meej mom txhua leej txhua tus, cov hlob cov yau, yog peb yuav tuaj txhawb koob txhawb hmoov, sam koob sam hmoov rau, es kom koj ua muam tsuas muaj ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, zoo siab hlo rau yam koj muaj, zoo siab hlo rau mus txais koj cov me nyuam rooj mov nyob rau hnub no, kom koj ua muam muaj dag muaj zog, muaj txoj sia nyob ntev dhawv, nres lub caij lub nyoog txhob txawj laus ntxiv lawm, ua cov me tub me nyuam niam ntev ntev mus tsis tag tsis kawg, ua peb cov muam Txoj kev sib hlub. Thiab tawm txog rau cov me nyuam xeeb ntxwv ntawm tsev neeg Yaj, peb hu koj niam Ntsuab. Kuv cov kwv tij nyob Fresno na. Peb li kuv mam los peb mam sib txim kuv mam mus kom rau li kuv. Peb cov kwv tij nyob Fresno sib hlub kawg na. Los peb nyob no haus ib lub npias. Koj los ua lawv niam lawv txiv, los ua lub kaum lej kaum npam rau lawv ib txhiab ib txhis, kom lawv tsis txhob muaj kev nyuaj siab nyuaj ntsws, tsis txhob muaj kev ntxhov siab ntxhov plawv. Es lawv niaj hnub xav txog hais tias laus nkoos lawm nyob tsam mus tsis nrog lawv saib lawv tej me tub me nyuam, lawv tej ntxhais tej vauv sawv daws tu tu siab. Hnub no tseem tshuav tej me ntxhais me vauv, tshuav tej me xeeb leej xeeb ntxwv sawv daws tuaj txog, yuav tuaj saib tuaj xyuas koj, kuv hais li no rau koj xwb. Hnub no muaj qaib muaj pes muaj niam txhoj thaum ntawd hu koj me ntsuj duab ntsuj laus, me nyuj cab nyuj kaus, me ntsuj xyoob ntsuj ntoo ntaub noj ntawv haus, kom koj los nyob los rau rooj no, ib leeg nqa ib txoj koob, ib leeg nqa ib txoj hmoo tuaj khi koj txoj siv nyiaj kom ntev li tus dej, khi koj siv kub kom ntev li tus txoj kev, tseev kom koj los noj qab nyob zoo, tsis pub kom koj muaj mob muaj nkeeg, tsis pub kom koj rau txiab rau nkeeg, rau xaiv rau lus rau plaub ntug. Hnub no kuv tuaj nqee koj no, nqee los rau saum rooj ntawd, nqee los rau saum rooj no. Hnub no kuv yog koj dab laug, kuv tuaj hais no kom koj los noj qab nyob zoo. Hnub no mas los nyob rau saum rooj ntawd, los rau saum rooj no, los nyob ua luag twj ywm ua luag laus, los nyob ua lawv niam los cov tub cov ki lawv txiv. Hnub no yawm yij txawm tsis nyob los txhob seev kev tu siab, tsis txhob seev rau kev tu sau. Hnub no tshuav peb tej dab laug peb niaj hnub tuaj saib tuaj xyuas koj, koj txhob tu siab. Hnub no kuv nqee koj me ntsuj duab ntsuj laus nyuj cab nyuj kaus los rau saum rooj nqaij rooj no, los rau saum cov me tub me nyuam sawv daws cov tub cov nyab, zoo siab zoo lus niaj hnub tos koj niaj hmo hu koj, koj tsis txhob tu siab tsis txhob tu sau. Hnub no los lawm ces los noj qab nyob zoo. Kuv yog koj dab laug, kuv hu koj mas koj sawv tsees los rau saum rooj nqaij, sawv tsees los rau saum rooj no xwb. Kuv hais li no rau nej no mus. Kuv lab nej, cov kwv tij na, thaj yog a cas laus no. Ua tsaug rau nej cov niam cov txiv sawv daws li no na. Qhov no cov me nyuam, cov ntxhais cov vauv thiab cov tub na, kuv yog nej dab laug, kuv yog nej dab laug Vaj Xua. Phab Thaj na, tus no peb tus president nyob Fresno na. Hnub no kuv yim tuaj tso peb sawv daws tseg, hu tau li cas los ua li hais ntawd kuv yuav hu thiab, tiam sis ib nyuag tu siab hais tias ho xav tau kuv tus yawm yij ces peb sawv daws tus yawm yij ho tso peb sawv daws tseg. Hais txog tej qho ho txog tus yawm yij los ntshai kuj ho yuav tau tsis tau kuj muag na. Ces kuv niam Ntsuab na, kuv li hais ntawd, kuv tas los kuv tuaj hu plig lawm hnub no, kuv li hais ntawd kuv yog koj dab laug, tam sim no ces hauv Fresno no ces yog tshuav kuv xwb, thiab kwv Koob Pheej wb ob tug thiaj nrog koj nyob niaj hnub, peb sawv daws niaj hnub nyob ua ke, ua li puas tas wb tham tham tom tsev, wb nyob ua ke tiam sis peb ib leeg nyob lub tsev ces kaw rooj nti. Kuv los tsuas yog muab lub xov tooj hu koj xwb, koj los tsuas yog muab lub xov tooj noog kuv xwb. Tej txim sawv daws kuv noj qab nyob zoo. Hnub xam hnub los kom nrho los los koj txhob xav li cas. Hnub no kuv tsev ces twb tsis Cia li.